lahar kasujak mongkha khwaitu Kamalpurni lahar tamake kasu saimi daw sungne jak tini o khwaitu Kamalpur road NS road Oromia thanayo khoro khorsa malkhung auto salok nai bujak mani Kamalpurni area ni je police bai Brianda rok bai bujak mani tini abang bagina tino pungni simin 9ta ni simero lahar kasulai jak mongkha behalabari yang ganarono mo sukia bari hatai kadrubo nuki makna kabang mamal kumlote benarok benarok thajak boroko bongi songgoton je motor ni engi borokoro tini khanang lagi borok khat tulai phungni sim kasulai mani bor nasing maijak tabu dibor sok nai tongdi norok nai tongnai ta huktai bukhok sangno lam sogo ang chenja ti prasad tini hain hayang phaisa bajak lahar kasulai jak lahar kotor mongkha khwaitu Kamalpurni o lahar tamni bagi kasuka sungni genang tini oronok nugi makhana kabang ma mal khungrok yang khwai phasing bukhak phasing bok mal khungrok kasujak yang kasujak norong nugi makhana tini sungni genang tam bagi lahar kasuman norok tini yang pada kana pare ya kana pare ngan sini driver tipin gor no miawo Kamalpurni faitui police rok bono buoi togoi torture khaya kone tabuk Kamalpur hospital borti tui bolaiya mai bolaiya henga ka oboni bagoi no chung khobor khanawaya konoi chung driver rok thana hmoni tabo oldek borok pathoka Kamalpur tabuk no pathogo henga ka bini obostha khub hamia tam bagi bomani bo o jaga nagapoe no buthak de himani bo nugli angoi kicha cross phaimani bagoi borok gari bai phaiya konoi trang thangmani yak lokhai no kifidi hinai trang thangmani yak lokhai no bono gari ni tikraya konoi borok police rok bukha bo andani police rok buabo Kamalpur yes ni nagapoe mule tabu Sirampur hajo kamani abo o jaga bukha bomoni pore chung obostha chini driver ni khub obostha hamia haimni bagoi tabuk chung lama block khaika phaya konoi o jaga nagapoe no me je duty je sarjong duty tongmani borok phaya konoi chuno jawab ti phaitu borok driver no ahaino buimeya driver no bo jodi wrong khai tahakai bo case ekta duita tinta case thepai manu bo tamni karonoi bo karonoi bono bukha sungaboni jawab nai utini bo chora bomani abo horni 8 nagato dabu tam nai norok tabuk chung bo phaya konoi chuno obo bumani auti bunani ainda tong na tamo tong chuno o jawab kije ri thang paiton yaro duty ajar o sab duty tongmani o side man norok side man obo khale chung saibia kintu mia 8 nagato bo sar tong bo SPO tong oborok tuya konoi chungoi bosa face to face kok sabaiton yang Kamalpur bukhakni nai Kamalpur bukhakni Kamalpur ni tabu bo police maso phayako ngai tabu orto kabang ma nukka nukoita bo jorani seminara kholai mani kasulai mani chung 9ta hoite chung atkikha ngai tabu tam sanai o media ni bisingtui tabu tam sanai norok chung tabu chini driver no bo susto khai mati sanai oboni pore chuno jawab di thabena nangnai mane obo ain to tang kijan jaga nugyang cross ungoi no manu hinga kai judi no obtoi bo to judi manu hinga ka o judi ain tong hanga kai chuno ain ni kagoj bo phunu paito bo face to face bai kok satun chongo nayo orto kabang chung nukha je malkhungrok yang Koila shor Dharmanagar emonki yang Agartala ron haide kabang malkhungrok kabang lukurok tekto nangjagi to khatam sanai nangam tekto nangjagi to tin driver ne bako chung jan debon chungoro chongchot ja tonai driver chin bih busa tini ruji khaya o chung cha kha chungoro tui pano nung tonai bih busa tui pano nung tongthon chong oro tongkha no chung bo chung ne chung 1 taka ruji khaya no chungoro tini tong chini driver ne bako chung thui hingai thui pano rinai tinoro mal khungchal nai rok borok sapute khai tinor to prai mal khungchal nai mang hai deba Allah hati je lainai rok borok sapute khai no wan sa himbo chunung bai bosa ai iko BMS ni driver bo ko ekjana Kamalpur bo thanga oro bo sohijogita khai tongo driver mane driver no
tongo BMS ni bo koyekjono phaikya nge chini IMW indigenous motor worker union jotono tongo je malkhung chalungnai rogoro roji rozgar khiboya kone chini driver ni bagoi thui hingai thui bono rinai jan nge jan hono rinai phai tini chong kentu chong tini omo taung ge gotha naungkha chono jawab di thabaitu je sar chong o time o je duty tongnai borok phaya chok bonto chung lama yakaglak mo thaini bung mo thayong lahar mo thaini hinga kai Sukyabari ni sinum kiri gari indigenous motor worker union ni Basabari branch ni president Bumung Santosh Dev Burma au chung khlai mangkha naidi chung o tipra hastewo tei manthani bo lama kasuna nango jesa samung pano justice ni bage o laharo kasuna nango mohairok beramung thanga baira sing thanga takuro bukro leader kabang ma tongo tipang hanjangner kabang ma tongo pheba tipang mang bangi tongmai kha kerong hingkai norom khaisi bekya kerong sirak na nango takuro bukro leader mang ojawa mang pungui tongmai kha pheba samungo erengsi kabang ma borok naila oro tini lai sunai yang not dolai yang emon ki yang Udaipur Sabrum yang ni on rutui yang ni borok yang rutui no thanglai chu khlai lai tongo phungni simi borok tinoro lahar kasulai tongmani borok busuk tek to mani tongkha nuklai nai tini na singi tongo no nai tongdi tinoro lukurok to borok to justice nayo dabo diboni chok ngi tongkha dabo jrati oro kuno mutual ni bagai kebo malai pheyako nai to ambagai jotono na hambai